Tere hommikust, arstid! Väga meeldiv siin olla. Ja öeldi siin välja, et ma olen tõesti jah, võib-olla kõige rohkem laval olnud, aga see on nüüd küll selles mõttes esimene kord, kui ma olen sellises rollis, et ma pean pidama mingisugust loengut või ma oskagi tegelikult nagu nimetada seda, mis asi see on, mis ma siin nüüd tegema hakkan. Mina olen Priit Võigemast, ma olen vabakutseline näitleja ja ise hakanud lavastaja. Ja see tähendab seda, et näitleks ma olen küll õppinud, selle kohta on olemas dokumentid ja kui olega otsida, siis leiab kuskilt sahtli põhjast mingisuguse diplomiga. Aga lavastajaks ma õppinud ei ole, sellega ma tegelen nii-öelda obikorras. Ja, aga õnneks selles mõttes mingisugust sertifikaati ja mingisugust tunnistust selle kohta ei nõuta ka ja trahvi ma siia maani saanud ei ole. Nii et võib tegeleda ka amatöörina, diletandina, soolapuhujana, kuidas keegi soovib öelda. Aga on olemas selline asja, on olemas arstide liit, eks ole, on olemas ka näitlejate liit, sinna ma kuulun. Aga on olemas ka lavastajate liit, sinna liituma ei kuulu. Aga lavastajate liidu liikmeks on võimalik saada, kui sa oled teinud, ma täpselt ei mäleta, kas 2 või 3 lavastust professionaalses teatris. Aga selles mõttes rohkem mitte midagi muud vaja ei ole. Lihtsalt 2 või 3 lavastust. Ja ma ei teagi, miks ma ei lastunud sinna lavastajate liidu liikmeks, võib-olla lihtsalt sellepärast, et ma olen liiga suur egoist ja et ma pean ennast teistest paremaks, aga võib-olla on mingisugune muu põhjus, aga jah, tähendab sellest erialast haridust kui sellist tegelikult ei nõuta. Lihtsalt 2 lavastust ja need ei pea olema ilm tingimata mingisugused suured šedöövrid. Lihtsalt 2 lavastust. Et siis, kui nüüd tuua mingisugune paraleel arstide puhul, siis noh, ma kujutan ette, et see võiks siis välja näha umbes niimoodi, et ütleme, lõpetamata keskharidusega Aivar lööb joomingu käigus ilma igasuguse hariduseta Gennadil 3 hammast välja ja pärast seda võetakse ta Eesti hambaarstide liidu liikmeks. No ja aga selles mõttes Gennadi see karjäär mitte Gennadi, vaid siis selle doktor Aivari hambaarsti karjäär jääb lühikeseks. Sellepärast, et Gennadi, see hambutu Gennadi, ta ei ole, ütleme, teenuse pakkumisega või selle kvaliteediga rahul. Ja siis võtab, ütleme, seal Šašlõki varda, torkab doktor Aivarit seal 33 korda Šašlõki vardaga, tabab ja ilm eksimatult veene. Ja siis selle peale võtab Eesti õdede liita kohe automaatselt oma liikmeks. Niimoodi, et selles mõttes ma muidugi nagu pingutan üle, aga selles mõttes, et see ongi siis ütleme, näitlejate kutsehaigus, üle pingutamine. Aga jah, selles mõttes, et ega ka näitlejana tege töötamisele ütleme, siis vastava kutsehariduse puudumine tegelikult mingisuguseks suureks takistuseks ei ole. Et iga üks, kes lavale astub, iga üks, kes kaamerate satub, ta võib ennast kohe julgelt näitlejaks nimetada. Keegi siin protesteerima ei hakka. Aga nii, tegelikult algatuseks ma tahaksin teid kõiki tänada ja päris siiralt kohe tänada isiklikult, sest seda oma esinemest siin ettevalmistades ma hakkasin kujutlema, et milline oleks minu füüsiline ja ka vaimne tervis, juhul kui ma ei oleks kunagi arsti abi saanud. Ja see pilt oleks huvitav. Esimese asjana mulle meeldus, et mul on, siis ma olin väike ja mul visati sõnniku ark läbi jala. Ja siis vastavad süstid muidugi teetanuseks ole, aga tegelikult peaks siin kohal jätma kõrvale vaktsineerimise, sellepärast, et siis jääks jutt päris lühikeseks. Nii et luumurdusid on olnud päris palju. Ilmselgelt ma oleks lombakas. Ma ei saaks kasutada ei oma vasakut ega paremat kätt. Mokk oleks pooleks. Esimesed hambad oleks pooleks. Nina oleks täiesti vale koha peal. Ja siin ma praegu ei liialda.
Ja kui nüüd siia juurde arvata igasugused põletikud, keskkõrvapõletikud, ristluu, närvipõletikud, silmapõletikud, noh siis ma ei oleks mitte ainult küürakas, vaid ka pime ja kurt ja ainukene roll siis, mida ma kujutan ette, ma võiksin sellises seisus mängida, oleks Jumalema kiriku kellamees, aga seda ka ainult sellisel juhul, kui ma ei oleks kurt ja pime. Ja et mu vaimne tervis oleks siiski nagu enam-vähem korras. Ja siin kohal ma tahan siis tervitada ja tänada oma perearsti. Nii, aga mis on ühist arstidel ja näitlejatel, et kus on siis see meie kokkupuute punkt, meie ühisosa? Sellepärast, et teatrit võrreldakse ikkagi pigem, noh tihti peale võrreldakse orkestriga. Või kui täpsem olla, siis võrreldakse teatritruppi orkestriga. Ja mitte ilma asjad, sellepärast, et sarnasusi on tõesti väga palju ja paraleele võib tõmmata peaaegu lõpmatuseni helilooja, dramaturg, dirigent, režissöör, orkestrant, näitleja, esimene viiul, staarnäitleja. Ja kuigi tõesti neid sarnasusi on väga-väga palju, siis tegelikult seda võrdusmärki sinna tõmmata ei saa. Sellepärast, see on minu isiklik arvamus, et erialased nõudmised näiteks ühele, ütleme, oboe mängijale, kes soovib mängida Chicago Symphony Orkestris, on tunduvalt kõrgemad, need on paremini mõõdetavad, kui, ütleme, erialased nõudmised, mis tahes näitlejale. Igas kõrgetasemelises orkestris toimuvad regulaarselt atesteerimised ja see näeb välja niimoodi, et on vastav komisjon, kes siis noh, viib läbi selle atesteerimise. Ta kuulab orkestrante esitamas mõnda konkreetset pala või palasid nii, et see komisjon esitajat ei näe. Et esitaja esineb näiteks ütleme eesriide taga, tuleb oboe mängija, seal number see ja see, esitab Mozart ja oboe kontserti C-tuuris, katkendi seal Brahmsi sümfooniast number 1, katkendi Berliozi, Roomeost ja Juuliast ja nii edasi, vastavalt nii palju kui vaja on, plus siis noodist mängimine ilma ettevalmistuseta. Ja komisjon ainult kuulab ja hindab esituse juures konkreetseid spetsiifilisi kriteeriume. Ja kui orkestrandi esitus ei ole komisjoni hinnangul piisavalt kvaliteetne, see tähendab piisavalt tundlik, piisavalt dünaamiline, piisavalt virtuoosne, piisavalt briljantne, siis jah, ega seal pikka juttu ei ole ja ongi kõik, sest ukse taga on pikk järjekord oboe mängijatest, kes kõik soovivad mängida seal Chicago Symphony Orkestris. Ja üks asi veel, tähendab, me ei tohi muidugi tõmmata võrdusmärki orkestri ja muusika vahele. Sellepärast, et orkester ei võrdu muusika. On olemas väga palju muusikat, millel ei ole orkestriga absoluutselt mitte midagi pistmist. Ja muusikat võib loomulikult teha iga üks täpselt nii, nagu heaks arvab, et mitte mingisugune komisjon ei tohi siin midagi kobiseda. Aga samas, kui on juba välja reklaamitud kontsert, ütleme, kus esineb sümfooniorkester see ja see, esitamisel tulevad need ja need teosed ja solistina astub üles maailma kuulus see ja see ja dirigent on ei keegi muu kui see ja see, siis me eeldame loomulikult väga kõrget kvaliteeti ja kui me seda ei saa, siis me oleme väga vihased ja pettunud, sest pileti hind oli väga kallis ja maksisvad nii ja nii palju, eks ole. Ega samamoodi me ei saa tõmmata võrdusmärki teatri ja teatri kunsti vahele. Sest kui me ütleme teater, siis me enamasti kohe kujutame ette mingisugust konkreetset institutsiooni või isegi mitte konkreetset institutsiooni, me kujutame ette konkreetset hoonet isegi. Ütleme teater, me ütleme kohe draamateater, Vanemuine, Endlateater, Estonia, Nooteater, aga tegelikult kõik need teatrid oma olemuselt on repertuaariteatrid ja repertuaariteater on lihtsalt üks teatrikunsti ütleme siis väljendusvorm. Ja teatrikunst on absoluutselt igal pool meie ümber, kogu aeg kõikjal. Väga paljud on vallutanud, tõmanud endale tohutu tähelepanu. Sellepärast, et teatrikunst otsapidi, eks ole, on film, kino, televisioon,
praktiselt kõik, mis televisioonis tuleb, on otsapidi kuidagi teatrikunst. Seriaalid, mingisugused tõsielusaated, mis iganes. Ja. Komöödia õhtu, Pilved all, Dr. House näiteks. Ja teater oli olemas ammu ennem seda, kui tekkisid repertuaariteatrid. Ta oli olemas ammu ennem seda, kui seal Konstantin Sergejevich, seal Stanislavski ja Nemirovič Danchenko seal lõid Moskva kunstiteatri või ammu enne Shakespeare ja ammu enne Aristofanest. Ja no, selle kohta on nüüd erinevaid teooriaid, kuidas teatrikunst tekis, aga minu käes on selles mõttes viimased andmed ja komöödia, ütleme, tekis siis niimoodi minu arvates, et oli mingisugune pime koobas, seal põles lõkke, seal olid karvased koopainimesed ja komöödia tekis sellel hetkel, kui üks karvane koopainimene seal kogemata lõkkes istus, kõrvetas oma karvased kannikad ära ja teised karvased koopainimesed selle peale irnusid niimoodi, et tilgad püksis. Ja siis pärast, kui uuesti seda lõket üles tegid, siis mõtlesid, et seda show tahaks uuesti näha. Ja siis kisa peal olid kokku tulnud teised naaberkoopast inimesed, nende käest võeti siis väike piletiraha, tehti lõke uuesti veel suuremalt üles, siis see kõrbenud kannikatega karvane koopainimene visati uuesti lõkkesse, aga siis oli, noh, nali oli asjast kaugel ja noh, materdati muidugi leegid surnuks, aga jah, näitlejad enam päästa ei õnnestunud ja oligi siis sinna samma koopasse sündinud komöödia kole kaksikvend tragöödia. Ja teater oligi täiuslik. Nii. On, loomulikult on olemas igasugust teisi teooriaid, aga ma usun, et jah, umbes niimoodi see käis. Aga nüüd ikkagi arstid. Sest täna on siin arstid ja millest siis mina, kui näitleja, kui ise hakanud lavastaja, peaksin teile rääkima, kus kohas on meie ühisosa, see meie kokkupuute punkt. Noh, ma naljaga pooleks, aga tegelikult see kokkupuute punkt umbes seal samas kuskil koopas ongi, sellepärast, et kui me mõtleme nüüd šamaani või ravitseja peale, siis kes ta siis oma olemuselt on? On ta siis muusik, arst või näitleja? Nii et kuskil seal see kokkupuute punkt on tegelikult see ühisosa. Ja samas kui ma nüüd loen siis neid nii tänase päeva kui homse päeva ettekannete pealkirju, siis noh, minu jaoks on see absoluut öeldes nagu mingisugune iina keel. No siin näide, pea peale pööratud prenataalmeditsiini püramiid. No võibolla teile see tõesti ütleb midagi. Minu jaoks on tegemist mingisuguse ulme filmi pealkirjaga. Noh, või siis teine näide, gestatsiooni diabeedi käsitlus makrosoomia ennetamiseks. Aga selles mõttes, et noh, mingisugune ühisosa ikkagi nagu teatrikunsti ja arstide vahel kindlasti on. Sellepärast, et meie põhiliseks huviobjektiks on inimene. Ja inimene kõikide oma probleemide ja kõikide oma hädadega. Ja olgem ausad, tema probleemid ja hädad ongi just need, mis meile tööd annavad. Et me puutume tööalaselt kokku väga paljude inimestega, aga kui nüüd täple olla, siis me puutume kokku väga paljude haigete inimestega. Sest olgem ausad, ega terve inimene haiglasse oma jalga ikka naljalt ei tõsta. Haiglasse ta tuleb ikkagi siis, kui ta on haige. Ja isegi haige inimene ei taha haiglasse tulla tegelikult. Ütleme, eriti kui ta on keskealine meesterahvas. Ja keskealine mees. Eriti kui ta on eriti mees. Siis ta tuleb haiglasse viimasel hetkel ja siis kui ei ole enam mitte midagi teha. Siis ta tuleb arsti juurde. Ja ka see põhjus minu arvates on väga lihtne, sellepärast, et arstid ja haigla ei võrdu tervis. Selle tava inimese jaoks, selle keskealise mehe jaoks, arstid ja haigla ei võrdu tervis. Arstid ja haigla võrdub seal süstlad, skalpellid, oiged, karjed
ja väga palju teisi haiged inimesi. Ja sellepärast, noh, eriti sinna ei taha minna. Tervis võrdub võimla. Võimla võrdub tervis, võrdub ka aisvad sokid, eks ole, aga võimla võrdub tervis või spa võrdub tervis, kuigi tegelikult ei. Spa võrdub laisvorstid. Olgem ausad. Nii. Kuhu ma jäin? Aso, nii, jah. Aga teatris samamoodi selles mõttes, et tervet inimestega meil ei ole absoluutselt mitte midagi peale hakata. Sest terve inimene laval, noh, teda on terve harmoonil inimene, teda on lihtsalt igav vaadata. Terves kehas terve vaim, see teatris ei toimi. Mitte mingil juhul, ütleme, pigem vastupidi, nõdras kehas nõder vaim. Või siis kõik võimalikud teised kombinatsioonid, nõdras kehas terve vaim, terves kehas nõder vaim. Seal näiteid on lõputult kuningas Liir, Hamlet, et ühesõnaga. Terve harmooniline inimene, see teatris on igav. Ja aga teatris enamasti muidugi on tegemist siis ikkagi nagu psühhiliste häiretega tegelaste puhul. Et kas on seal mingisugused ingelised hädad, isiksuse lõhenemine või midagi sellist. No ükskõik, missugune Shakespeare'i tegelane, kui võtta, noh, temale võib diagnoosi panna, olgem ausad. Siin ennem ka oli juba juttu Tšehovist näiteks, jah, et kust kohast tema võttis kõik need tuhanded tegelased oma novellides, oma näitemängudes. Kõik need tuhanded probleemid, kõik need tuhanded väikeste juttude süseed, et kus kohast ta need võttis? Ta võttis need elust, sellepärast, et ta oli teie kolleeg, ta oli arst ja puutus igapäevaselt kokku kõikide nende hästi uskumatute lugude ja midagi huvitavamat kui elu nagu nii välja ei mõtle. Ja tema nendes novellides ja ka näitemängudes tihti peale paljud tegelased on ka arstid, noh näiteks Astrov, Onu Vaanjas või siis kõik kindlasti teavad sellist teost pealkirjaga Palat number 6. Ja arst on tegelikult kirjanduses ja sealt kaudu ka siis dramaturgias küllaltki populaarne tegelane. Ja ta jagab, siis piltlikult öeldes, jagab ühte tuba selliste huvitavate tegelastega nagu nõid või võlur näiteks või ka hullumeelne professor. Noh, seda on kõik enam-vähem üks ja sama selline tegelane. Ja arst kui tegelane enamasti, noh, temaga seostub ikkagi midagi tumedat, midagi müstilist. Noh, esimesena kohe meenub doktor Viktor Frankenstein, siis näiteks doktor Hannibal Lecter, siis doktor Faustus, aga ka muidugi doktor Zhivago, doktor Watson palub väga, ja siis jah, komöödia žanrist ka veel Skannarell näiteks Molière'i arst vastu tahtmist. Ja siis loomulikult üks väga huvitav tegelane on doktor Viktor Vassiljev, kes on selles mõttes, ta on kahtlemata rohkem on ta kirjanduslik tegelane kui reaalselt eksisteeriv meditsiinispetsialist. Aga selles mõttes erinevalt näitlejast või muusikust asub arsti amet meie ühiskondlikus toidu vahel ikkagi tunduvalt kõrgemal positsioonil. Sest tegemist on teadusega, eks? Ja teadus on kahtlemata on ikkagi palju tõsiselt võetavam kui kunst. Ja näitlejale võib vabalt esitada, eks ole, küsimuse, kuidas teil see tekst ometi pähe jääb. Aga selline küsimus, noh, toob endaga alati vaikimisi kaasa terve hulga järeldusi. Noh, näiteks üks esimene järeldus, see, kes niimoodi küsib, ma võin järeldada tema kohta, et ta arvab, et näite kunst, see on mingisugune arusaamatu hookus pookus. Teiseks, tekst ja selle teksti mõte ei oma vahel mitte mingisugust loogilist seost ja kui omabki, siis ega näitleja sellest niikuinii aru ei saa. Kolmandaks, näitleja töö näeb välja umbes niimoodi, et mis vaevab sinu südant? Mis vaevab minu südant? Ei. Mis vaevab sinu südant? Mis vaevab sinu südant. Ei. Võtame uuesti. Ja niimoodi esietendusini välja. Ja neljandaks,
Inimene, kes sellise küsimuse esitab, pole aru saanud, et mõtete ja sõnade vahel eksisteerib tõepoolest mingisugune loogiline seos. Ja et on võimalik, et sõnad räägivad üht, aga mõte hoopis teist ja mitte kogemata. Ja et on võimalik, et sõnad räägivad üht, mõtted teist ja teod sootuks kolmandat. Ja et võib-olla on seda kõike võimalik väljendada hoopis ilma sõnadeta. Ja et võib-olla võib seda kõike nimetada kokku nii teaduseks kui ka kunstiks. Aga see selleks. Arstidele, ma usun, selliseid küsimusi ei esitata. Sellepärast, et vaikimisi kõik ikkagi ju teavad, et arstiks saab õppida ülikoolis. Selleks on olemas arsti teaduskond. Ja aga sinna sisse saamiseks sa pead olema ikkagi kohutavalt tark. Sa pead lõpetama keskkooli cum laude. Ja siis see õppe seal arsti teaduskonnas, see kestab mingi vähemalt 7 aastat. Ilmselt rohkem, eks? Ja ka sellega kõike lõppe. Ja kui sa tahad head töökohta saada, siis sa pead selle teaduskonna lõpetama ka cum laude. Aga see tähendab seda, et sa pead põhimõtteliselt kõik need 7 aastat õppima. Aga kes see läheb ülikooli õppima? Kuhu jääb siis romantiline ettekujutus tudengi elust ja õlle joomine ja kõik see muu asi sinna juurde, nii et selles mõttes. Ühesõnaga, tähendab, mis ma tahan öelda, arsti positsioon ühiskonnas on ikkagi läbi aegad olnud väga kõrge ja enamike inimeste jaoks on arsti näol tegemist peaaegu et jumaliku olevusega, kelle pädevust ei seata siin asja eest teist taga kahtlus alla. Ja selles ei ole mitte midagi imelikku, sest erinevalt teatrist, kus pärast viimast seeni, eks ole, Hamlet kõikide teiste surnud tegelastega koos tõuseb ilusasti ellu ja kummardab ja läheb koju ära, siis arstide jaoks, eks ole, elu ja surma küsimus on igapäevane rutiinne probleem. Ja mitte mingisugune vaimukas mõttemäng. Aga kuna teema oli, kuidas juhtida egoiste, siis nüüd palun võtta välja pastakad, hakata konspekte tegema, mis siis, et pärast nagu nii see aru ei saa, mida te kirjutasite. Käekirjad on teil nagu teid on. Nii, ühesõnaga, tegelikult ma pean ütlema, mul ei ole õrna aimugi, kuidas juhtida egoiste. Kindlasti on see palju keerulisem, kui juhtida lambakarja. Aga kuidas juhtida egoiste? Ja ma ei tea, võibolla on siin konks on selles, et egoistile peab jääma mulje, et teda üldse ei juhitagi. Ja siis ta on väga rahul. Sellepärast, et teatris, jah, see on küllaltki välja kannatamatu, kui ütleme seal lavasta igat väiksemat liigutust või kohandumist ja intonatsiooni ette ütlema seal kipub või mis veel olema, hakkab ette näitama, kuidas mängida. Kus juures tähendab see, kuidas lavasta ette näitab, see ei pruugi olla üldse alb. Vastu pidi see võib olla väga geniaalne, aga näitlejale, näitleja tunneb ennast ikkagi nagu lambana sellisel juhul. Sellepärast, et teda ei usaldatud, sest tal ei lastud iseseisvalt nende lahendusteni jõuda. Et lavastaja, kes on ju kõikidest kõige suurem egoist, lihtsalt ütleme seal oma edevusest või kärsitusest või tahtmisest kellelegi teisele muljet avaldada, lihtsalt võttis kätte ja sünnitas rolli näitleja eest. Ja see selles mõttes ei ole kindlasti hea viis, kuidas egoiste juhtida. Ja ausalt öeldes, ega ma ei usu, et üldse eksisteerib mingisugune universaalne tõde, kuidas kollektiivi juhtida. Sest mõnele võib-olla väga sobib, kui talle kõik asjad ette taha ära tehakse. Aga kuna siin oli õhku oli visatud see, et arstid on kõik hirmsad egoistid, siis ma arvan, teile see ei sobi. Kindlasti tahab iga inimene olguda siis mis tahes kollektiivi liige tunda, et ta on kollektiivi või meeskonna või karja oluline liige, oluline osa. Et tema panust hinnatakse, et tal võimaldatakse selles kollektiivis areneda, et ta saab kasutada oma täitpotentsiaali ja samas, et tema oskusi, tema töövõimet ja tema empaatiat ei kasutata ära kellegi teise tegemata töö kinni mätsimiseks. Ja loomulikult, et ta saab oma panusele vastavat tasu. Aga ma arvan, et need on kõik nii elementaarsed tegelikult elementid,
et siin midagi pikemalt arutada tegelikult selle üle ei ole. Ma võin tuua ainult noh, näiteid siis, mis puudutavad minu tööd. Teatrit suvel ma hakkan lavastama Naissaarel ühte tükki, kuna ma nüüd olen vabakutseline, siis ma pean ise oma meeskonna koostama. Ja see tegelikult noh, ongi asja võtti, kuidas ma selle meeskonna koostan. Keda ma sinna võtan, sest loomulikult ma tahaksin, et mul oleks seal meeskonnas kõikidest kõige paremat, noh, maailma kõige paremat näitlejad. Aga noh, siin peab olema realistlik, noh, ma ei saa maailma parimaid näitlejad endale, ma saan need, keda ma saan. Ja tegelikult on siin ka veel selline konks, et noh, me kõik teame, no olemas moodustatakse igasuguseid all-star meeskondasid. Aga see, kui meeskonnas on kõik staarid, kõik on tipp, tegijad, see ilmtingimata ei tähenda, et see meeskond nagu selles mõttes ellu ärkab või on nagu mingisugune kõige parem tiim, et noh, kaks head kivi või see kaks kõva kivi head jahu ei jahvata, noh. Et sellest ei pruugi midagi head välja tuleb. Peasi, et see meeskond lõpuks nagu oma vahel kokku kõlksub. Et iga üks saab anda oma maksimaalse panuse ja kellestki ei sõideta üle. Ja muidugi naljakas on see selle kõige juures praegu, et see näitemäng, mida ma tegema hakkan, seal on üks tegelane arst ja õudne pervert. väga naljakas tegelane ja temaga on kõige suuremad probleemid. No ei leia ma näitlejad sinna. Mitte selles ei ole küsimus, et näitlejaid oleks vähe, aga vaat selle peale ma nüüd mõtlen praegu tõsiselt esimest korda. Esiteks ta on, noh, ütleme 60 plus meeste rahvas peab olema see näitleja. Aga nüüd siin tekib kohe selline demograafiline probleem. 60 plus mees näitlejad on kõik surnud. Enamasti, need on järel ainult, noh, vaat nii. Ja need, kes on järel, need on juba suveks ennast ära lubanud kuskile. Aga tegelikult ausutades ma tegelikult leidsin väga hea osa täitja nüüd lõpuks suure otsimise peale, nii et loodetavasti läheb kõik Andrus Vaarik. Nii et, ja ühesõnaga, üks asi veel lõpetuseks, et ma võisin lõputult, eks ole, mingisuguseid näiteid tuua, ja pikki paraleele tõmmata ja siis lõpuks tulla välja hiilgava plaaniga, kuidas egoiste juhtida. Aga sellest ei pruugi mitte mingisugust kasu olla, sest üks kõik, kas ansambli mängija või suur solist, sa pead olema omas žanris vaieldamatult ja objektiivselt hea. Sest kui ma ei ole omas žanris hea, siis miks ma üldse eeldan, et keegi mind üldse kuhugi juhtida tahab? Ma panen siia kohale punkti. Aitäh!